Enggak gimana kelas. Kelas gue tadi kali dulu ini. Ya jadi cuma sampai periksa dokter nomor Pak. Jadi bawa ya itu di daftar kali ini kan kan ngeterne minjem kesepakatan loh. Bisa gimana ngantar meler siang. Ini hasilnya kita ngajak lo ya Pak. Waktunya sih bukan kelas. Ya selama-lama ya udah saiki sengantar ya. Dan kula kan jam kali pun tangi, pun masak, ngoten sambil mandi. Ini kula Pak, ini kula rasa sikil kuwi. Kudune sing wengi mah. Lah karo minum ambut gawe gak oleh kesel gak oleh rusak ya. Mesinnya sapa? Lah mesin ganti uli ora ganti. Lumpur ning ngene lho ning ya Allah. Iyo. Aku matur ning. Wis nggak longgar aku tak SMS ngono lho kok berangkat Saya ngene wis ning ayo sikilku sak loro ning. Kan mlampah ngarep buri kan ning sikilku loro to Mbak ini. Ijenah Bu. termasuk dina suami gak turun mari. Ali ngono ya nih ya. Kayaknya mungkin gak ada duit tapi berarti belum gemuk. Ini kita mau tambah sambal terong loh nih. Ada senang sambal terong gede so. Tambah jangan kuning benar lagi. Harapannya kok jelas kakek tapi tuh diriku pokoknya sehat. Waktu enggak kelar-kelar inget saya aku. Ada sembuh wis. Walah sehat menuju gua. Ikon leren. Walah Pak leren sing masak sinten. Pakai itu. Boten cocok yang masakane rencane nggo boten cocok. Jadi kurang sedep. Aduh. Ini dikanak ini ya Allah. Sambil ngapain pas dukun ketuk kepotong. Mlaku kaduan. Tapi kalau mlaku lurus ini kan dikopen dino. Lah lo ngarep buri pomo digawe lurus. Sampai gak bisa ngitung. Sampai gak iso ngitung. Kediri PP wis kurang. Lu pas kalau woro itu
Cari. Aku suka banget aku. Nggih Pak Dalam. Mboten nih. Gak kesel. Padahal ditinggal kuku yang hilang, gak kelingan, digelang gak kelingan, di dompet gak kelingan, jadi gak turun. Ngono melelerang. Ya. Jam 1 sangi mah. Jam 2 sangi. Tali mungkin jam 1:30 peken. Nih ya Allah. Gimana jadi bangun awakmu kuwesel tenan sesel. Tapi masak sampai buka dari dini terus diwangimu ya ora gak seneng aku diwangimu. Aku malah belum ngewangi tato batin ini. Ingkang bujut kaya nggak son, biasanya gini kan. Maju aja lah. Kenapa adikmu bakal dulu persis? Gini. Undang. Kan. Kados dikerucut ya. Kayak apa? Terus apa? Operasi terus soalnya. Kita kasih donasi apa nih? Oke. Apa sih Pak? Lengotan mak, kan apa statusnya kayak apa? Karena pengen mirani ingatan dari video nanti donasinya kayak mudim. Nangke, karena keluarga ini isin ngoten nih kok ya, terus donasi kok dia kan ngapus video nih kan? Besok. Nangke, kok
Nggak tasik enten Dex. Dex. Masa. Kamu ada datang ini. Omongan Nggih. Kan gacor kepanggilane. orang kerap berkopat dari sopan putih. Terus saya ngalami itu. Ini pinjam. Terus langsung aneh. Enteng. Oke itu dikira udah setengah walu kan mantuk pak kontraknya jelek. Jam kalian mentang. Ada filmnya paling siang itu setengah jam di mulai sakit film. Betul sakit ya betul film. Dah, amin.